Shalom, shalom ubrajá, shalom a todos. Y hoy vengo a compartirles un tema muy interesante, que es el tema de los ángeles, inteligencia angelical. Hay un gran rabino llamado Yehuda Berg, con su gran libro que se llama Inteligencia Angelical, que el día de hoy, con mucho amor, les quiero compartir parte de lo que está dicho en este libro, que se los recomiendo altamente. Este libro se llama Inteligencia Angelical, para que ustedes puedan comprender verdaderamente cómo opera este libro. O sea, cómo opera todo lo que es la infraestructura angelical. Y aquí nos explica que comprender nuestro brillante universo, para empezar, la Cábala enseña que los ángeles existen en cada molécula, en cada pensamiento, en cada brisma de aire que respiramos. De hecho, nuestro mundo está compuesto de millones de ángeles. Ellos son una poderosa herramienta espiritual que se nos brinda para ayudarnos en nuestra transformación personal. Somos nosotros mismos con nuestros pensamientos y acciones los que activamos las dimensiones que habitan los ángeles y los atraemos a nuestra vida para bien o para mal. Escuchen esto. El poder de los ángeles. Los ángeles no son lo que quizás piensen que son. De hecho, más que ser lindos, divertidos o manipuladores, la Cábala enseña que los ángeles son una fuerza asombrosa. Se encuentran a tu alrededor y dentro de ti y penetran en cada uno de tus pensamientos, acciones. ¿Sabías que cada pequeña cosa que sucede en tu vida es resultado directo de una intervención angelical? Absolutamente todo. Sí, absolutamente todo. Entonces, un ejemplo que les voy a dar es, de repente te mordiste la lengua repentinamente y te lastimaste. De repente te golpeaste el dedo del pie. De repente estabas manejando tu carro y en vez de apretar el freno del carro, lo que apretaste fue el acelerador. De repente estás martillando algo y en vez de martillar el clavo, te martillaste el dedo. De repente perdiste tu cartera y de repente te resbalaste y te lastimaste la espalda y te caíste de las escaleras. Todo esto son circunstancias, incidentes que no son al azar. Y tampoco son consecuencia porque de repente nosotros no prestamos atención. No. Estos contratiempos que nos causan dolor físico o emocional proviene de una fuerza energética que la Cábala denomina ángeles. Son los ángeles los que te empujan a cometer una situación. Esta es la mala noticia. Pero también hay un lado positivo en la historia. No todos los ángeles negativos están ahí solamente para hacerte daño. También existen ángeles positivos que están ahí para ayudarte. De la misma forma que cada incidente negativo de tu vida proviene de los ángeles, lo mismo ocurre con los sucesos positivos. Sin saber por qué, un ejemplo, has girado a la derecha y de repente
te metes por una calle y resulta que miras una casa y la casa que siempre soñaste que está en venta y a un precio muy accesible. Ese es un ejemplo de cuando un ángel positivo te está ayudando. O de repente eres una persona soltera y viene un compañero y te presenta a un colega, alguien que ha trabajado cerca de ti durante muchos años y que resulta ser un gran tipo, una gran persona. Y de repente esa persona se enamora de ti y de repente contraen matrimonios. O sea, todas esas cosas son eventos, situaciones y circunstancias que estos ángeles positivos crean en tu vida para algo positivo. Así como crean eventos negativos, también crean eventos positivos. Otro ejemplo es, de repente, tu jefe, que parecía no saber de tu existencia en la compañía, te propone para un ascenso y obtienes esa cuenta que tanto tú deseabas. Ahora tu vida está repleta de buena fortuna y alegría. Sin embargo, los ángeles no hacen magia. Ellos no escribirán un libro por ti, ni te darán un aumento de sueldo, pero serán la inspiración para que esta y otras cosas maravillosas ocurran en tu vida. Son ellos quienes pueden activar el pensamiento de tu jefe para que siga. Y un ejemplo, que de repente diga, oh, fulanita de tal, démosle la oportunidad a esa persona en este puesto. Todo eso son eventos que estos hermosos seres, estas energías angelicales, te ayudan en ese momento, creándote una situación en tu vida. ¿Cuál es esa influencia invisible? Esa situación que nosotros no podemos ver, pero que está ahí. Son los ángeles. Ahora, la infraestructura de nuestro universo, lo físico del siglo XVIII, han llegado a la conclusión de nuestro universo, que dice que funciona bajo una jurisdicción de lo que ellos llaman el principio de incertidumbre. ¿Qué significa esto? Es muy sencillo. El pensamiento que tenemos sobre la dirección hacia la cual una partícula se moverá afectará a dicha dirección. Esto significa que nuestras acciones e incluso nuestras intenciones alteran y determinan la realidad. O sea, escuchen esta parte. Nuestras acciones, nuestras intenciones alteran y determinan la realidad. O sea, con pocas palabras, tú eres creador de ángeles positivos o ángeles negativos. Ahora, ya no podemos seguir confiando en nuestros viejos conocidos parámetros de pensamiento sobre la vida. Los físicos afirman que existen fuerzas de energía, de conciencia allá afuera y que influencian en nuestras vidas cada nanosegundo de cada día. A pesar de que no seamos conscientes de ello, estas fuerzas invisibles, pero poderosas, ejercen un dominio sobre nuestra mente, cerebro, así como también sobre lo que percibimos como realidad. ¿Qué son estas fuerzas? A ver, preguntémonos, ¿qué son estas fuerzas? Estas fuerzas son los ángeles. Así es como en la antigüedad decían los grandes sabios, los grandes Mekubalim de la sabiduría cábala, llamarían a estos diminutos paquetes de energía inmaterial a los ángeles. No existe ni una brisma de hierba en la tierra que no posea una fuerza sobrenatural que actúe sobre ella en los mundos superiores. Cada cosa que hacemos,
o que nos hacen se encuentran bajo el dominio de la fuerza sobrenatural designada para ellos desde arriba. El sagrado libro El Zohar nos enseña que existe un ángel para cada brisma de hierba. Los ángeles son la tubería, el cableado y los conductos internos del mundo. Esta afirmación por sí sola tiene innumerables explicaciones, aunque nuestra vida parezcan gobernadas por las casualidades. El universo posee en realidad un sistema de una estructura invisible. Todo, absolutamente todo, tiene un propósito, a pesar de que no seamos capaces de percibirlo por las limitaciones de nuestros sentidos. Puede parecernos paradójico, pero la Cábala nos enseña que cuando algo nos parece absurdo, es probable que nos encontremos en la dirección correcta. Millones de ángeles a tu alcance. Como los ángeles están en todas partes, proveen una cantidad inimaginable de fuerza de trabajo. Los hay por miles y millones. A continuación, te presento una buena forma de comprender su cuantía infinita. Los cabalistas explican que ningún ángel interviene jamás en el funcionamiento de otro ángel. Esta es una de las leyes básicas de los seres angelicales. Un ángel no puede tener dos funciones y dos ángeles no pueden compartir la misma función. Si miras con detenimiento tus dedos meñiques, verás que tienes 3 articulaciones. El movimiento de cada célula de cada articulación está dirigido por un ángel distinto. Por lo tanto, cada movimiento de cada célula de la articulación de tu dedo tiene un propósito y tiene su propio ángel. Y cada uno de estos ángeles tiene a su vez una cantidad ilimitada de subángeles. Por consiguiente, podemos decir que millones de moléculas y células, cada una con su propio ángel, están participando en la flexión de tu dedo. Deme un segundo. Hace miles de años, los cabalistas puntualizaron que la estructura del universo está compuesta de 3 fuerzas de energía clave, a la que denominaron columnas, y al sistema del universo lo llamaron sistema de 3 columnas. La columna derecha es positiva, la columna izquierda es negativa y la columna central es neutral. Este sistema de 3 columnas funciona en todos los niveles del universo, desde la disposición de las moléculas en un copo de nieve hasta la amplia variedad de estrellas más allá de la Vía Láctea. Puesto que las articulaciones de tus dedos es un miembro acreditado del universo, el sistema de 3 columnas también es aplicable a ella. Por lo tanto, cada célula de la articulación de tu dedo tiene un aspecto de columna derecha, otro de columna central y otro de columna izquierda, así como un ángel para cada aspecto. Ahora, multiplica esa cantidad de ángeles por 3, las 3 articulaciones de tu dedo meñique, después por 5,
los 5 dedos de tus manos y nuevamente por todas tus 2 manos. Ahora piensa en todos tus dedos moviéndose y visualiza los niveles y subniveles infinitos de ángeles que esa acción requiere. Luego, imagina la complejidad que entraña todo tu cuerpo, incluyendo todos los pensamientos puestos, que estos también son activados por los ángeles. Y esto es solo el comienzo. Figúrate los pensamientos de todas las personas del mundo. Ángeles sin fin, extendiéndose hacia el infinito. Multiplica el resultado por 100, por 1000, por millones, por miles de millones de animales, plantas, rocas y las olas marinas que existen en este universo. Esto te da una idea estimada del sentido inconmensurable, amplitud que tiene la influencia de los ángeles en nuestra vida. Con esto en mente, piensa en lo que significa quitarle la vida a otro ser humano. Es casi incomprensible. Si es necesaria una red tan extensa de fuerzas angelicales para mover un dedo, podemos siquiera llegar a concebir el valor de la otra vida humana. Es por eso que la Sagrada Escritura dicen que si salvas a una vida es como si salvaras al mundo. Y viceversa, si le quitas la vida a alguien es como si destruyeras al mundo. Ahora, imagina la inmensidad y el poder del Creador que creó todo esto. Y acto seguido, piensa en todos los ángeles, de todas las interacciones y todos los movimientos de los 6,000 millones de personas que habitan en la tierra. La cantidad total de ángeles necesario para mantener este gran motor al que llamamos vida, verdaderamente asombrosa. Se trata de una fuerza de trabajo espiritual infinita, una red ilimitada de conjuntos de energías diseñados con una tarea única y singular: respaldar y entorpecer nuestro crecimiento espiritual. Este es nuestro universo reluciente, milagroso de la luz. Ahora vamos a explicar esta parte muy interesante, la parte de los ángeles atómicos. Atómicos. Durante miles de años, la Cábala ha enseñado que los ángeles se encuentran en todas partes. Pero lo que es realmente sorprendente es que la ciencia afirma lo mismo en la actualidad. Cada segundo del día, millones, trillones, cuatrillones de partículas cobran o pierden su existencia. Y no somos los conscientes de que aquello que la ciencia llama partículas y lo que la Cábala llama ángeles son la misma cosa. De hecho, la Cábala otorga validez a la ciencia. Los físicos han descubierto que el espacio rebosa de megatoneladas de energía, que el espacio está lleno de energía, energía y más energía. Pero la Cábala afirmó esta verdad hace 2000 años atrás. La ciencia está simplemente alcanzando a la Cábala. Ahora, retrocede unos miles de años. ¿Cómo explicarías la idea de la estructura atómica a simple campesino y pastores? ¿Cómo le explicarías que existe una fuerza positiva con una carga positiva llamada protón, o una fuerza negativa con una carga negativa llamada electrón, o una fuerza central de resistencia llamada neutrón? Ellos no creerían en tu palabra.
Ellos dirían ver para creer. Y tú no podrías en ese entonces demostrarles a ellos sin un acelerador de partículas, ya sabe, lo que rompe en pedazos los átomos, microscopios electrónicos y otros equipos actuales de alta tecnología. El gran cabalista italiano del siglo XVIII, Moshe Chaim Luzzatto, nos dice que no podemos ver el mundo invisible con nuestros 5 sentidos, puesto que los cabalistas de hace 2000 años no contaban con dispositivos para explicar los protones, electrones y neutrones, la fuerza positiva, la fuerza negativa y la resistencia. Ellos representaron esta energía como un querubín alado. El ala derecha es la carga positiva, el ala izquierda es la carga negativa y el cuerpo que se halla entre ambas es el neutrón. El libre albedrío o la fuerza de resistencia. Estas imágenes y metáforas nos han sido dadas para ayudarnos a comprender el concepto del sistema de 3 columnas que mencioné previamente. Así fue como surgió la idea del ángel como querubín alado, ya que su ilustración nos ayuda a conceptualizar la parte de una realidad que no podemos ver. Lamentablemente, muchos de nosotros todavía tomamos de manera literal esta imagen y eso puede crearnos confusión. Cuando alguien se refiere a los ángeles como criaturas con 2 alas y un halo flotando en una túnica etérea, lógicamente los escépticos lo encuentran difícil de creer y ciertamente puede sonar ridículo. No obstante, cuando los científicos afirman que todo el espacio vacío que nos rodea está lleno de energía invisible y llaman a esto paquetes de energías, átomos, electrones, protones, leptones, neutrinos y quarks, aceptamos la explicación y aun cuando no podemos tocar ni ver estas partículas, no decimos, claro, la energía atómica está en todas partes. Ahora bien, cuando los cabalistas nos dicen que el universo es y explican que esta energía está en todas partes, están afirmando lo mismo que los físicos. En definitiva, lo que nos confunde es el lenguaje. Sí, es el lenguaje. Todos estamos compuestos de átomos. Son las partículas que nos dan existencia. Pero los átomos no son físicos. En realidad, menos de 1% de átomo es físico. Los descubrimientos más recientes de la física revelan que los átomos no son más que vibraciones. Estas vibraciones crean la ilusión del aspecto físico de las cosas. Los átomos son solo energía. Los átomos son los ángeles. La mayoría de las personas, el 98% de lo que creemos en ellos, tenemos el presentimiento de que existe algún tipo de fuerza angelical. Podemos sentirla, pero puede que no resulte difícil explicarla hasta ahora. Crear ángeles. ¿De dónde provienen los ángeles? Algunos de ellos, como tu ángel guardián, los arcángeles, el ángel de la muerte, son una parte permanente de nuestro universo lleno de luz. Seguiremos hablando de este tema más adelante en este hermoso libro que es hecho por el gran sabio y maestro Rab Yehuda Berg, y el libro se llama Inteligencia Angelical. Para el que quiere comprarlo puede ir a Google o puede buscarlo en Amazon. La verdad que están bastante agotados. A mí me costó conseguir el libro, lo busqué por todas partes, pero finalmente lo encontré. Entonces, pero ahora hablemos de aquellos ángeles que hemos creado nosotros mismos, los llamados ángeles temporales. Este otro tipo de ángeles que nosotros mismos creamos. Sí, nosotros mismos creamos este tipo de ángeles, se llaman ángeles temporales. Si has leído bien, nosotros creamos nuestros propios ángeles. El gran cabalista Rab Isaac Luria, de feliz memoria, el Ari, vivió en las colinas del norte de Israel.
Se dice que su desarrollo espiritual era tan avanzado que podía leer toda la vida de una persona con tan solo mirar su frente. El Ari nunca escribió una palabra durante su estadía en la Tierra, pero su influencia fue tan profunda que sus enseñanzas registradas por sus estudiantes tras su muerte llenaron muchos libros conocidos como Kitve Ari o los famosos escritos del Arizal. Sí, Rapizak Luria enseñó que los ángeles temporales son fuerzas de energía, tanto de buenas como malas, creadas por nuestras palabras, actos o intenciones. Hay ángeles que pertenecen a Asiyah o el mundo de la acción, o son creados solo por nuestros actos, independientemente de cuáles sean nuestras intenciones. También existen los ángeles de Briah, el mundo de la creación, que son seres creados por la intención de la persona, o sus pensamientos, o por la mente. Los cabalistas nos dicen que cada acción que realizamos, cada pensamiento que pasa por nuestro cerebro, cada palabra que pronunciamos, crean un ángel positivo o negativo. Estos ángeles cobran existencia de forma constante. Pese a que nuestra vida parece ser una azarosa secuencia de sucesos buenos y difíciles, esto no es así. Solo nuestra falta de conciencia hace que la vida parezca arbitraria. Al final, nosotros somos los responsables de nuestras vidas. Los ángeles simplemente nos ayudan a manifestar lo que nos hemos ganado, ya sea el colapso del disco duro de nuestra computadora o un esposo maravilloso. ¿Qué podemos nosotros aprender de todo esto? Alguna lección muy importante es que nos da el gran sabio maestro Rab Yehuda Berg en este libro. ¿Qué aprendemos en este capítulo? Que nosotros somos creadores de ángeles temporales, que nosotros tenemos el poder de crear ángeles buenos como ángeles negativos, de que nosotros somos los que constantemente estamos creando eventos positivos y negativos en nuestras vidas, de que ese accidente que tuviste no fue una casualidad, fue algo provocado por algo, una acción que tú hiciste. Igual que aquel buen gesto que hiciste de ayudar a cruzar a una persona adulta ya mayor de un lugar a otro de la calle, una acción positiva, y por ende eso trae buenas consecuencias en tu vida. Todo, absolutamente todo lo que nosotros hacemos tiene su recompensa, ya sea positivo o negativo. El poder de los ángeles negativos y positivos. Si saltas al vacío, sea quien sea la ley de la gravedad, tendrá efecto sobre ti. La comprendas o no, es más que probable que como consecuencia sufras dolores y daños, o algo peor, de la misma forma. Los ángeles son paquetes de energía que te afectan. Sea o no seas consciente de su influencia, aún cuando no creas en ellos, seguirán teniendo un impacto directo en tu vida, creas o no creas en ellos. Los ángeles no son entidades pasivas, ellos ejercen su energía. He aquí la primera lección. Ten cuidado, cada palabra dura, cada acción negativa contra otro ser humano y cada impulso egocéntrico negativo engendra un ángel negativo que te bloquea y te entorpece. Sí, has creado un ángel negativo en el momento que tú te comportas de esa manera. Has maldecido o has sido desdeñoso. Has tenido relaciones con la esposa de tu mejor amigo. Has engañado a un cliente. Le has gritado a tu hijo. Has desairado a un viejo amigo. ¡Sas! Acá
acabas de dar existencia a un ángel negativo. Entonces, cuando ocurren cosas malas, puede que quieras levantar el puño al cielo y protestar ante Dios, ante Hashem. Y tú has hecho como que me ocurre esta tragedia. Sin embargo, cuando tú vas y le reclamas al Creador que por qué te mandó esa prueba, no es culpa del Creador, es tu propia responsabilidad. Tú has creado esa situación en tu vida. Por ende, el Creador quiere mandarte la bendición, quiere mandarte la verajá. Y la verajá no llega, la bendición no llega, porque tú te has encargado por medio de tus actos, de tus acciones, crear ángeles negativos. Sí. Entonces, sin embargo, no es así como funciona el universo. Los ángeles negativos que creamos son la causa del caos y la destrucción. También, ellos cubren nuestros ojos cuando conducimos para que no podamos ver. Eso estamos hablando de los ángeles negativos. Para que no puedan, cuando estamos manejando, ¿verdad? Estamos manejando un coche y de repente, te empañaron la vista, no pudiste ver algo y te accidentaste. Entonces, ellos también son causantes de estragos en nuestras relaciones. De repente empiezan las peleas y las peleas y las peleas y nadie gana. Nadie gana, no se llega a ningún lugar en las peleas. Bueno, todo esto es causado por ellos. Piensa en la cantidad de veces que has intentado comunicarte con alguien y no has podido. Cuanta más te esfuerzas para que el otro te comprenda, más confusa se vuelve la situación. Continúa pensando que una sola frase, una explicación más, lo aclarará todo, pero la otra persona no hace más que enojarse, distanciarse más de ti y acaba por preguntarte si estás hablando del mismo idioma. Los ángeles negativos te ciegan. Colocas las llaves sobre tu escritorio, un ejemplo. Pero estas de repente se desaparecen y tú estás seguro que la pusiste en tu escritorio. La buscas por todos lados, abre los cajones, revuelve los papeles, pero no puedes encontrarla por ninguna parte. Entonces te vas, a rato regresas y exactamente en el lugar que deberían estar, allí están. ¿Cómo es posible que las llaves estén sobre tu escritorio si hace unos momentos no estaban? ¿Estás perdiendo la razón? No. La verdad es que estás experimentando la existencia de los ángeles. En algún momento, a causa de una palabra o una acción negativa que tú hiciste, creaste un ángel negativo y ahora él te está jugando con tu mente y haciéndote perder tiempo y causándote frustración y dolor. Desgraciadamente, las fuerzas negativas tan solo están haciendo su trabajo. Ellos solamente hacen su trabajo. Ellos están reaccionando a una acción que tú mismo creaste. Ahora, puedes ver por qué los rasgos negativos como el enojo, los celos, la culpa, la vergüenza, la agresividad, el miedo, la depresión, no son simplemente estados no deseados o desagradables, son mucho peores, ya que son tóxicos para nuestro cuerpo y alma. Debemos ser cautelosos y defendernos de ellos como si fueran un virus o veneno que se infiltran en nuestro cuerpo. Así que, bueno, voy a parar aquí con este libro. Voy a tratar de conectarme otro día y tratar de hablar y seguir leyendo este hermoso libro que está muy interesante. La verdad que esto es solamente el comienzo y nos deja mucho que pensar de que tenemos que ser responsables de nuestras acciones. Le pedimos a Hashem, perdónanos. Hashem, por favor, ten misericordia de nosotros, sánanos. Hashem, mira, mis finanzas no están yendo bien. Hashem, mis hijos se portan mal. Hashem, mi esposo no me mira ya como antes, o mi esposa. Bueno, detente. No atribules a Hashem con tantas cosas.
Detente y empieza a hacerte un autoanálisis de ti mismo y toma control de tu vida, toma responsabilidad y empieza a investigar en lo más profundo de tu alma, en lo más profundo de tus pensamientos, cuáles son aquellas acciones que tú has creado y que te has tomado la tarea de crear eventos negativos en tu vida, ángeles negativos. Y por eso que Hashem sí te escucha. Él es puro amor, pura misericordia. Él quiere mandar la verajá, la bendición. Pero cuando el ángel de la bendición quiere venir a bendecirte y a llenar tu recipiente de esa shefa de flujo de bendición, no llega. ¿Por qué? Porque tienes un tapón, un bloqueo. Y ese bloqueo, esa clipot no permite que entre esa verajá, esa bendición. Entonces ahí donde tú tienes que tomar responsabilidad, sentarte y hacer un análisis de tu vida, de qué acciones has hecho tú en el pasado que has creado estos ángeles negativos, que crean esos eventos tan negativos en tu casa, donde hay problemas en tu casa, problemas matrimoniales, problemas de salud, problemas de dinero, problemas de todo tipo. Entonces, en esta parte de este libro, eso es lo que aprendemos, eso es lo que les aporto hoy, el día de hoy. Espero que les haya gustado y los quiero mucho. Shalom, shalom. Gracias por estar aquí. Shalom, Ubrahot.